Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Sudah Tutorial. Pada video kali ini aku akan membahas tentang cara menggunakan button yang memiliki 4 buah kaki seperti ini. Untuk komponen-komponen yang dibutuhkan dalam materi ini adalah yang pertama, satu buah microcontroller berjenis Arduino Uno. Teman-teman juga bisa memakai jenis lainnya. Satu buah papan breadboard. Di sini aku memakai yang mini, dan satu buah atau 2 buah lampu LED beserta resistornya. Namun di sini terus lampunya. Di sini aku akan menggunakan lampu LED RGB yang sudah dilengkapi dengan resistor seperti ini, tapi sama saja dengan lampu LED biasa jika teman-teman punya yang biasa. Selanjutnya sudah pasti ini buttonnya, dan langkah selanjutnya adalah terlebih dahulu skema pemasangan rangkaian berikut ini. Kita akan memasang terlebih dahulu berdasarkan skema ini, di mana pemasangan button yaitu pertama kita pasangkan dulu buttonnya ke sini seperti ini, dimana kaki pemisahnya adalah kaki yang keluar ini dengan ini, dan kita akan pasangkan dengan Arduino. Langkah awal untuk 5 volt atau VCC kita akan pasangkan di sini. Jika teman-teman pasangkan di sini, lalu untuk GND-nya atau ground-nya tambahkan dengan resistor yang 10.000 ohm atau 10K. Ini gunanya agar saat tombol ditekan, Arduino dapat membaca dengan jelas high atau low-nya yang membuat button berfungsi. Ini akan kita pasangkan dengan kabel jumper, akan dipasangkan pada GND-nya. Ini GND kita, karena memasang seperti ini kelebihan, jadi aku lilitkan saja ke jumper ini, lilitkan seperti ini. Lalu setelah terlilit dengan bagus, teman-teman bisa langsung tancapkan saja ke sini seperti ini. Dan untuk selanjutnya adalah pin untuk sebagai perintah ke Arduino nya, ini dipasangkan di sini, dan kita akan pasangkan ke pin 2 seperti ini. Nah, di sini aku akan menunjukkan untuk coding dasarnya, yaitu pertama kita perkenalkan dulu pin pada tombol, di sini pin 2, dan kita perkenalkan pin pada lampu LED. Untuk menggunakan tombol kita tidak perlu menambahkan library. Selanjutnya ini adalah button state, yaitu kondisi awal tombol kita buat 0. Lalu untuk setupnya, pin lampu LED adalah sebagai output untuk mengalirkan daya ke lampu, sedangkan pin di tombol itu sebagai input. Jadi daya tidak dialirkan dari pin data, tapi daya diterima dari pin data untuk sebagai perintah yang diberikan oleh tombol kepada Arduino. Lalu di loopingnya, button state atau kondisi awal lampu sama dengan pin tombol. Jadi saat pin tombol diinputkan, maka button state yang kondisi awalnya 0 berubah sesuai dengan pin tombol yang diinputkan. Lalu di sini if-nya atau jikanya, jika button state sama dengan tinggi, berarti saat tombol ditekan, lalu lampu LED akan hidup.
dengan delay 1 detik. Selain daripada itu, lampu LED mati. Untuk dasarnya kira-kira seperti itu saja, dan untuk pengembangannya teman-teman bisa nantinya menggunakan banyak lampu LED, seperti aku menggunakan lampu LED RGB, ataupun teman-teman bisa mengendalikan motor servo atau motor DC dan lainnya juga bisa sesuai kebutuhan. Kira-kira hasilnya akan seperti ini, karena aku menggunakan lampu RGB, maka aku akan menancapkan merah, biru, dan hijaunya di 3 buah pin dan juga 1 GND seperti ini. Dan ketika button ditekan, maka lampunya akan menyala sesuai dengan coding yang kita masukkan. Jika button high, maka lampu menyala. Nah, yang menariknya di sini, ini adalah susunan atau rangkaian penggunaan button yang tertulis di Arduino-nya sendiri, di rumus atau website Arduino sendiri. Namun yang menarik adalah jika kita cabut yang ini, yang ground 10.000 ohm ini, button tetap berfungsi. Aku tidak tahu apakah cara ini jika diterapkan salah atau benar, tapi sebagai bahan praktik kita, ini jika dilepas button tetap berfungsi. Dan jika teman-teman tanyakan 1 kaki lagi ini untuk apa, semuanya jadi high. Ini adalah kondisi dimana tidak mempengaruhi high atau low, atau ditekan lampu tetap menyala. Nah, bagaimana jika yang ini ditancapkan ke sini? Juga sama seperti yang ditancapkan ke sini, alirannya tidak terputus berarti. Namun kalau ditancapkan ke sini, miring, dia akan terhenti, masih bisa digunakan. Kita tidak menggunakan resistor dilepas seperti ini, maka tidak akan menyala, dan yang berkedip itu adalah Arduino-nya. Jadi bagaimana pendapat kalian? Tuliskan di komentar tentang jika kita melepas kabel GND pada button ini, dan apakah ini benar atau ini adalah salah. Coba tuliskan di komentar. Baiklah, mungkin cuma itu pembahasan kali ini. Terima kasih telah menonton video ini. Baiklah, mungkin cuma itu saja pembahasan kali ini. Like video ini jika kamu suka, dislike aja kalau nggak suka. Share video ini kalau bermanfaat, dan silahkan subscribe jika kamu ingin mendukung aku untuk membuat video lebih baik lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.